Helo a chroeso i Uned 20, y cwrs Sylfaen. Does dim gwaith newydd yn Uned 20, hwrei! Ond dyn ni'n adolygu atebion. Siwt i ddweud yes a no. Nawr, dyn ni ddim yn dweud yes a no, ie a nage llawer yn Gymraeg. Dyn ni'n dweud yes I am, I will be, I was, they would, ac ati. Ond i ddechrau gyda ie a nage. Yn Gymraeg, a normal sentence or question will begin with a berf, a verb. Dwi'n byw yn Honorefail. Ro ni yn y tŷ neithiwr. Byddai'n mynd i gwiz y fori. Wyt ti'n iawn? Berfau, verbs, ar y dechrau. Os dwi'n torri rheol, if we break that rule and put something else first, yn Gymraeg that becomes an emphatic sentence. Fel, Helen dwi, yn Honorefail dwi'n byw, yng Nghaerfyrddin dwi'n gweithio heddiw, yn y tŷ ro ni neithiwr. Felly, mewn cwestiwn, gyda phwyslais, gyda emphasis, dyn ni'n ateb ie neu nage. Sian wyt ti? Ie. Sam wyt ti? Nage. Yng Nghaerdydd rwyt ti'n byw? Ie. Yn Llundain rwyt ti'n byw? Nage. Ond peidiwch â phoeni. Dych chi'n mynd i edrych ar bwyslais, ar emphasis eto yn y cwrs nesaf. Dwi eisiau ymarfer atebion heddiw. Dwi ddim yn esbonio llawer, not many explanations, just ymarfer. Iawn. Atebwch yes i fy nghwestiynau i. Wyt ti'n hoffi siopa? Ydw. O ti'n hoffi siopa pan o ti'n blentyn? O'n. Fyddi di'n mynd i siopa y fori? Bydda. Fase ti'n hoffi gweithio mewn siop? Baswn. Wyt ti wedi prynu rhywbeth heddiw? Ydw. Yn y gogledd, maen nhw'n dweud do i'r cwestiynau wyt ti wedi, felly byddwch chi'n clywed do, ond yn y de, dyn ni'n dweud ydw. Wyt ti wedi prynu rhywbeth heddiw? Ydw. Brynais di rhywbeth ddoe? Do. Dych chi'n cofio? Short form past tense? Do. Pob person. Brynais di, brynodd e, brynon nhw? Do. Ac un cwestiwn arall. Oes hoff siop gyda ti? Oes. Oes yn y cwestiwn, oes yn yr ateb, dim exceptions, hwre. Iawn, beth am ateb cwestiwn am berson arall? Ydy Sam yn hoffi chwaraeon? Ydy. Oedd Sam yn chwarae mewn tîm yn yr ysgol? Oedd. Fydd Sam yn mynd i'r gêm yr wythnos nesaf? Bydd. Fasai Sam yn hoffi chwarae mewn tîm pêl-droed? Basai.
Ydy Sam wedi sgorio gôl? Ydy. Sgoriodd Sam y penwythnos diwetha? Do. Oes hoff chwaraewr gyda Sam? Oes. Da iawn. Nesa, dwi eisiau i chi roi ateb ni. Yes, we are. Yes, we were. Felly dwi'n gofyn y cwestiynau gyda chi. Y thema yw dysgu Cymraeg. Dych chi'n dysgu ar y cwrs Sylfaen? Ydyn. O'ch chi yn y dosbarth yr wythnos diwetha? O'n. Fyddwch chi'n gwneud y gwaith cartre? Byddwn, wrth gwrs, byddwn. Fasech chi'n hoffi mynd i gwrs haf? Fasem. Dych chi wedi darllen llyfr amdani? Ydyn. Siaradwch chi Gymraeg ddoe? Do. Oes ffrindiau gyda chi yn y dosbarth? Oes. Iawn. Un set arall. Y tro yma, dyn ni'n mynd i ymarfer nhw. Dwi'n mynd i ofyn cwestiynau am y plant. Wrth gwrs, I'll be using the singular, ydy'r plant, oedd y plant. Yn Gymraeg, we only use the plural form gyda'r gair nhw. Gwrandewch. Ydy'r plant yn mynd? Ydyn nhw'n mynd? Gyda'r atebion, ydy'r plant yn mynd? Ydyn? Ydy'r plentyn yn mynd? Ydy. Ond dych chi'n ateb am y plant. Y thema yw diddordebau. Ydy'r plant yn hoffi nofio? Ydyn. Oedd y plant yn y pwll ddoe? O'n. Fydd y plant yn nofio yn y gala dydd Sadwrn? Byddan. Fasai'r plant yn hoffi mynd i Langrannog? Basen. Ydy'r plant wedi bod yn Llangrannog? Ydyn. Chwaraeodd y plant bêl-droed yr wythnos diwetha? Do. Oes llawer o ddiddordebau gyda'r plant? Oes. Iawn, felly, cyn gorffen, dwi eisiau ymarfer un peth arall. Dwi eisiau ymarfer oes ac ydy. Felly, oes yw yes there is neu yes there are, non-specific. Ydy yw yes he is, she is, it is, mae'n specific. Iawn, felly, gwrandewch, there is food here,
Mae bwyd yma. Y cwestiwn, oes bwyd yma? A'r ateb, oes. The food is here. Mae'r bwyd yma. Y cwestiwn, ydy'r bwyd yma? A'r ateb, ydy. Felly, dwi eisiau chi ymateb, respond. Mae'r coffi yn boeth. Ydy. Mae coffi ar y bwrdd? Oes. Mae'r coffi ar y bwrdd? Ydy. Mae'r coffi yn ddrud. Ydy. Mae'r tŷ yn ddrud. Ydy. Mae tŷ newydd yn y stryd. Oes. Mae babi newydd yn y stryd. Oes. Mae'r babi yn rhif 9. Ydy. A dyna ni, uned 20. Dim gwaith newydd, ond siawns i ymarfer. Ac, os ydych chi wedi mwynhau ymarfer, cofiwch am y fideos mynediad, Sylfaen, maen nhw ar YouTube Dysgu Cymraeg. Hwyl!